mata upu e fitu, o le tau a suria, ma le valoanga i le Mesia. Ona po a asa le atali o Iotama, o le atali le usia le tupo Iuta, na o aya Yerusalema o resina le tupo suria, ma peka le atali o remalia le tupo Israel, e tau le taua, aua le mawhaiona manu malo i ai. Ua ta watu fo i le aingo ta vita ua whape atu, o loo fesosoani e foraima i a suria, o nanga tete i le olo na loto, ma loto olo na nuu. Pe iona lulu wina o la au o le vao i le matanga. Ona whetalai ia i le o Yehova ia Isaia. Alu ia e whaafeta ia asa, o oe, malou antali o Sarasopa, i le pito a lamvai, i le pau pito i lunga, i le ala tele i le whanua o le taofu. Ma ia e whai atu ia te ia. Ia oe, ia e fifi le mu. Aua e te fefe. Aua nei whaavai fo ilo loto, ona o ia i u au lama, e lua ua pupusa. O le ita te lele o resina masuria, a toa male antali o remalia. Aua ua tau pule pule faise mea leanga ia te o e suria. E wharaima, male antali o remalia, ua whapeane. Ia tātou oa e Iuta, ma whaatu atu vale ia te ilatou. Ia tātou le petia se ala mo i tātou. Ma ia tātou whatu wina i se tupu. O lea tali o tā pala lea. O lo whapeona whetalai mai o lea li o Iopa. E le tū lea mea. E le o lapa. A wao le ulu o suria. O tamaseko lea. O le ulu foi o tamaseko. O resina lea. A o fo i le ongunu nga fulu ma le lima o tausanga. Na lafo ia i leo e wharaima. E le to e whai manu. O le ulu foi o e wharaima o Samaria lea. Le ulu foi o Samaria, o le atali o remalia ia. A whaitou te le whātua tua, o na le whātu mauina i leo o tau. Ua toi whetalai mai e ova ia asa o whape mani. Ia e whai mai se whailonga e whai e ova lo watua. Ia e whai mai se mea i la lo, po se mea i lunga. Ono whai atua i leo asa, o te le whai atu lama, o te le wha ono i a Jehova. Ono whai atua i leo ia, i nā wha alongolongo mai ia, le a inga o tā vita. Se mea i titi e ia te outou, ona whatinga ina o tangata, tau te whatinga ina e a lo watua. O le mea le tu ina mai ai e le li lava le whailonga i a te outou. Whauta, e tō le taupo, ma whanau mai se tamatane. Na te whaingo fo i a te ia o Emanuelu. E ai e ia le suasusu tō a manemeni. Se ia i loe ia o na te te atu i le leanga. A e filifili i le lelei. A wā, a o le i loe le tamau na te te atu i le leanga mo na filifili i le lelei. E tu ua e o na tupo e lua o le nuu. Ua leanga ia te oe. E whaawa mai e Jehova ia te oe malou nuu. A tōmale a ingo lou tama. O aso e lei whapeo no o mai talu o na pō na te a ese ai. E wharaima mai uta. O le tupu leo asuria. O le aso fo i mapu atu ai Jehova i le lango o lo i muli vai o vai tafe o ai kupito. Ma le lango meli o lo i le nuu o asuria. Na lato ua uma mai ai lea, manonofo ia alia, ma mawai o papa ma la au tui uma, a toa mataanga uma lava. O le aso e tafi ai e lea lii, i le tafi ua tauia, ma iona talatu o le vai tafe, o le tupo asuria fo i lea. E tafia le ma fulufulu o vai, e sala e se ina fo i atoa ma le apa. O le aso fo i e whawhanga ai e le tangata o le pomi whawhine tānoa ma māmo e lua. E aina ia o le suasusu toa, ona o le tele o le suasusu e maua mai ai. A wai a ai le suasusu toa ma le meli. E i lantou uma o e totoi no le no.
O le aso fo'i e iai o la au talatala ma la au tuitui mea uma sai ai vine afe. E whātatauina i tupe afe. Lātou te o mai ai, ma u whana ma au whana. A wai a vele nu uma ma la au talatala ma la au tuitui. O maunga uma fo'i, o ngalue ina i le suo. E te lea luantu iai ina ua fefe i la au talatala ma la au tuitui. Ai avi iai povi, e tataa i fo'i ma moe.